Lle welest ti'r wy enfys ddwythaf? Neithiwr cyn y mynd i'r gwely. Ond lle? Yn fan hyn. Ydy'r wy yn dianc yn aml? Nac ydy, wy ydy o. Paid a poeni deunys o'r enfys. Fe ddwy o hyd i dy wy. Diolch, detectif. Helo, Sysall. Allai helpu chi? Dwi'n chwilio am wy. Wy? Wel, mae gennau lot o wyau yma. Wy arbennig dwi'n chwilio amdano. Wy arbennig? Ia, yn lliwgar iawn. Fi'n gwybod. Ti on? Hwn i'r wy? Na. O, Henry, o pobl yn chwilio. Mae gen caffi, den isio lot o wyau. Diolch. Helo, dwi'n chwilio am wy. Sut fath o wy? Wy arbennig sydd yn cario bywyd newydd. Wni. Dyma chi. Dim yr wy yna dwi'n chwilio amdano fo. O, Henro. Diolch. Mae'n drwf gen i deunys o'r enfys. Tydw i methu dod o hyd i dy wy. Mae'n iawn, detectif. Dwi wedi dod o hyd i'r wy. Am lle? O'n i'n eistedd arni'r holl amser. Mae ar fi'n deo'r edrych o. Baffi dinosaur. Diolch yn cadw be gyna. Preiso. Dwi isio bwyd. Be ti isio? Detective Atos.